Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndii si goɗɗo waalike e ñalorma suumayee, woodii ko yaltiri mo, mbela o yoɓitoyay ngal ñallal ɗon? Goɗɗo si hoyɗitike ñalorma suumayee, maniyyu yaltirii mo, bonnataa mo korka kan. Yoɓugol ngol waɗɗike e dow makko woo, si ko kanko memmini tuuyo ngon haa ɗun ɗon yaltiri mo. Foti non o memiti, maa o miijiti, maa o juutin darɗe. Ammaa ndiyan ko yaltiranta on tigi nii tun, hara wanaa kanko woni sababu ko yaltini ɗun, wanaa kanko memmini, ɗun ɗon bonnitantaa mo korka kan, waɗɗintaa yoɓugol e dow makko. Kono non, si ko ko waɗɗinta lonngal o loototo, woni on maniyyu. Si ko ko waɗɗinta lootugol nokku on tun e ka moddi ɗon o loota, wano on madiyyu, woni kaldihal seeɗahal yaltanaykal on tigi ka fuɗɗoode tuuyo, foti ko gorko, foti ko suddiiɗo. Haray sugu ɗun ɗon waɗɗintaa lonngal, kono hino waɗɗina salligi. Wallahu ta'ala a'lam.